Ca kɔn diaal poth a Kuoth Nhial kɛ ɣöö ca kɔn diaal cak. Duundɛ ɣöö cikɛ naath diaal kɛ tin kɔn tin ba gɔy ba kä la̱t. A cäŋ ca ji̱ cak a Kuoth Nhial bä ŋotdɛ deri mi jiääk, deri ni mɛk mi ken lɔcdu ken i̱ luäŋ kɛ ɣöö bi kap cuɔ̱ŋ. Ci mi ŋäc kɔn ɣöö to a wa cɛy-tan ca jɛ cak a Kuoth Nhial kɛ wa jɛn cier bakä min jäw jäw. Min la jaak ɛn leny jaak diaal. Kɛ history min ca lat. Duundɛ ɣöö ŋotdɛ a wa ci wä pɛn cɛk bä kɛ go̱rɛ kɛ di̱l wa jɛn tekɛ jɛ. Kɛ ɣöö to bɛ mi di̱t ni jɛn kiɛ kui̱cɛ di̱t ni jɛn i̱ bɛ kän. Wa ci lɔcdɛ tet cɛ di̱t kɛn rɔɔdɛ pal piny. A jɛn i̱ dan guic kɔnɛ ca cɛy-tan ca jɛ yuɔr piny gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn ji̱n bä lɔcdu mi wee te ci jɛ luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ rɛy ŋuan in kɔn tin wam kɛ puɔ̱ny kɛ tin wam kɛ ji̱ bä. Bi ji̱n bi ram mi mɔ la raan Kuɔth, ram mi gɔaa mi dee mi gɔaa dee lät kä naath, ram mi lät ni nyiŋ Kuɔth. Bi jiɛɛk nɔmɔ bɛ wä bap. Kä wa Kuoth min go̱o̱rɛ lo̱ŋ kä raan wa cɛ go̱o̱r puɔ̱ny ɛmɛ go̱o̱rɛ ni tëë kä ruaadɛ. Ji̱n puɔ̱nydu mɛk ni mi gɔaa kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi deri tëkdu deri gɛr kɛ jɛ bi ji̱ jiäkni bi kɛ pal jiäkiɛn. Bi go̱o̱r bi jal kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci Kuoth ɛ mɛr kɛ lɛmbärɛ kɛ pathariydɛ kɛ karabädɛ. Ɛ jɛn bi go̱o̱r bi jal kɛ jɛ kɛ kɛŋdan in cɛ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Luk ni gua̱th ti buay buay kɛ bi Kuoth ɛ jɛn bia buay di mɔ mɛni tëkdu kɛɛliw.